Saluton kaj bonvenon al nia nova epizodo. Hodiaŭ estas lundo post Pasko, kaj post iom da minutoj mi estos surpodie por respondi la demandojn pri mia kontribuo alla IRIS programo, kiu titoliĝis Interfacce esplori linguistico rencontas argumento teorion. Do, restu con mi dum la podia discuto, lau eble, se ne tutte ne gravas, cae ciu occase restu con ni, cum meditu con ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur el tiro. E il gazeta articolo la esperantisto 1995. Kiu troviĝas je pagio 204. Mi ne estas tute certa ke mi ne jam meditis sur tio antaŭ iom da meditoj. Sed mi certas che mia instigo cun mediti hodiaue estos malsimila alla antauai. Quelcae amicoi ec recte scribis che la sia tempa apero de Hamleto estis uno e la plei cefai causoi cial la dangerae confusoi cae disputoi della passinta iaro tiel pace finigis prescau tute sen poste signo cae revecis cie novan energion. Uno nova amico ec scribis al ni che la tralego de Hamleto en Esperanto pli efficis sur lin cae pli varmigis lin por nia afero ol ciui plei lertai teoriai admonoi ciuin li iam audis. Carai ciui, ci vespere mi volas proponi cum mediton al vi. Ciu iu classicajo esperantigita influis vian convincon pri la taugezzo de Esperanto kiel lingvo internazia. Mia case influis multe giuste la traduco fare de Colociai de la Infero originale en la Itala fare de Dante Alighieri. Mi memoras chia mi accetis tion volumo. Mi esti suffice fresh bacchita esperantisto, cai mi somerumis en Tuscanio, chiel mi duon laboris chiel shine monaco, mane scribanta pergameno in alla turistoi per malnovstila calligrafio. Cai mi esti sparto de gruppo, ni chantis gregoriane por altiri la turistoin, cae tutta scherze mi ancao laut declamis la Inferon, pretendante che gi estis la originala versio en la occitana, cae nenur turistoi credis pre tiu fanfaronaggio, sed ec homoi el Tuscanio, cae el Florenzo, cae cia mi clarigis che mi estis tutte moquetanta ilin, che la traduco estas en Esperanto, ili ne plu credis je mi, cae multae el ili restis je la fanfaronaggio, char shainas che la fanfaronaggio esis pli credinda ol la vero. Nu, mi ne scias bone kial mi racontis tion al vi, sed lau mia viv historio tio estis la pruvo che Esperanto vere taugas kiel lingvo por altnivele traduci classicajoin. Dankon pro via attento, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.